praegu meie juttu ka juba. Aga siis jääb mälukaart täitsa. Ei saa. Mul on hästi suur mälukaart. Me filmime. Ma ütlen siis, et me oleme jõudnud siis oma Valverenna teekonna lõpule. Kohe siseneme Jaakobi kirikusse. Ühes kolonnis meid kutsutakse ette. Ja siis meid õnnistatakse ja meil antakse Compostela ja meid. Tunnistus, jah? Ja täna on vastu. Ja vastu on siia paljud. Aga täna on siis jaotus mälestuspäev. 24. ajaloolimpäev. Ja me oleme seal. Järgmisel aastal jäädi. Siis meiga räägime. Mäletad, möödunud aasta oli niimoodi. Ja mäletad, siis meil on oma klubi, kus me räägime möödunud aasta mälestusi. Püüame midagi sulanduda. Tegelikult meil on hea. Mis asja? Meil on järgmisel aastal, meil on siseringi naljad, et möödunud aastal oli niimoodi. Teised istuvad mõtlevad, aga millest jõud käib? Katestavad. Mõtugi Aeti ei saanud käia, kas sa särkes? Särkes minu ette.